Ndai zawn hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Htesaloni hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 kaji 13 hta, Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai shaloi, masha a ga zawn n rai, kaja wa teng teng rai nga ai hte maren, shachyen ya ai Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai Htesaloni mare na hpung masha ni zawn, dai ni bai, hpung-up sara Sau Lang Chang Yaw shachyip ginlen ya ai Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la ga. Wunli lu wundan du ngwipyaw kabu gara ai mauhpa chyeju hpung shingkang gaw, ndai mungga hpe na la hkam la na rai nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hpring tsup dik tup nga u ga law. Anhte ni Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 7, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 26 kaji 28, pru mat wa ai laika daw kaba 20 kaji 24 hte, kasa laika daw kaba 21 kaji 7 kaw na 14 hta rawng ai mungga hpe mahta nna, law law a matu ru hkaw ai sai ngu ai mungga ga baw hte htawn tsun n-gun jaw mayu nngai re law. Shawng nnan e, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 7 hpe shawng hti n-gun kau la ga. Kaja wa dinghpring ai masha a matu mara si hkam na kadai n nga n hten, mai kaja ai masha matu mara chyawm gaw, si hkam gwi na langai ngai nga n hten. Ndai chyum mungga a lachyum hpe grau nna, chye na matsing loi na matu ga shadawn langai mi hpe tsun mayu ai. Anhte hpung up hpung sara ni a matu si hkam ya na kadai mi n nga dam timung i, lauban launa du salang ni a matu chyawm gaw, si hkam gwi ai masha nga chye ai, ngu mayu ga rai nga. Rai timung, kasa Pawlu tsun mayu ai lam madung chyawm gaw, Karai Kasang shi hpan da ai mungkan shinggyim masha ni a asak hpe Karai Kasang gaw grai manu shadan ai, majoi si sum mat na hpe shi n ra ai. Dik shale, masha sat nat zingri ai hkum shan roi rip sat ai, mya lu mya sha, maw lu maw sha rai na, asak hkrung ai ni dai hku prat jahtum mat na hpe pyi Karai Kasang n ra ga rai nga. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu si hkam ai lam gaw, tengman dinghpring ai ni a matu sha n re. Kaja ai arawn alai hte asak hkrung ai ni a matu sha mung n re ai sha, langai yubak mara lu ai mungkan shinggyim masha law law a matu, shi a chyoi pra ai sai hpe ru hkaw ya ai lam re, nga nna Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 26 kaji 28 hta ga da hpe mu mada lu nga ai. Bai nna, pru mat wa ai laika daw kaba 20 kaji 24 hta sagu dum su sai jahkaw nna, Karai Kasang a mying ningsang hta hkungga nawng jau ai shara shagu gaw, Karai Kasang shi sa du nna shaman ya na nga ai. Tsun mayu gaw ndai zawn, sai jahkaw na hkungga nawng jau jang, Karai Kasang gaw grai lawan ai hku nna ahkyak la ya, madat mara ya le i, grau na Karai Kasang hte hkau chyap wa lu ai, Karai Kasang hte mahku mara lu ai, ngu mayu ga rai nga. Matut na ndai, kasa laika daw kaba 21 kaji 7 kaw na 14 hta, kasa Pawlu a mabyin masa langai hpe mu mada lu ai. Kesare mare na kabu gara shiga hkaw tsun ai Hpilip a nta kaw e myihtoi num mali nga ai. Dai kaw na langai mi gaw, kasa Pawlu a shingkyit hpe la nna myihtoi htoi ya nga i, kasa Pawlu hpe le Yerusalem mare de n yu wa na hku tsun ai nga i, dai de yu wa jang, nang hpe ndai shingkyit hte na gyit hkang zingri nna sat na re, dai majaw hkum yu wa ngu hkum shingtang rai tim, dai hpe kasa Pawlu madat ai, gwi gwi yu wa, shi yu wa ai lam madung gaw, dai grup yin kaw nga ai Yuda masha ni, hkying mun re ni hpe hkye hkrang la ai kabu gara shiga wa hkaw dan lu na matu rai nga lu ai. Dai hte maren, dai ni anhte a lamu ga, anhte a mungdan, anhte myu sha ni myit mada nga ai mungdan nnan, dai daw masat shagrin la lu na matu, Karai Kasang gaw akyu hpyi majai let namman jaw hkam da sai. Anhte a ningbaw ningla, hpu shawng hpu ba ni mung, Madu Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe awng padang wunli jaw ya lu ai wa re ngu, myit mu myit hkut kamsham let i, gwi gwi, anhte hpe woi awn la marit, woi shakut la marit ngu nna, ndai daram n-gun jaw dat nga re law. Na la hkam la ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba dik sai. Yesu Hkristu gaw anhte si ra ai shara hta gawng malai si hkam ya nna, awng padang shanglawt lam shabyin ya ai Madu re. Kasa Pawlu gaw dai Madu a marang e awng padang lam law law hkam la ai zawn, an nau ni mung hkam la sa wa ga, bai hkrum ga.